Үтүө үүммүт норуот маастардарын күнүнэн истиҥ эҕэрдэ! Биһиги доҕордоһуу дьиэтиттэн Орджоникидзе болуоссакка хатыы, хэлэлии, хахалы таҥастаах хаамаары бэлэмнэнэ турабыт. Ол курдук ото бу Хунтаар улууһун дьонун-сэргэтин хахалыы хайбаччы таҥнан туралларын көрөҕүт-истэҕит. Бу курдук. Эп уоннатан хас биирдии иннигэр улуустар, тэрилтэлэр бары кыттыыны сылдьаллар. Бу дыгыйа турар Кини эмиэ ураты таҥастаах хаптаах, көрөргүт-истэргит кура көрдүм бу. Олус үчүгэй һэ. Э уонна бу өттүгэр баран биэрдэхпитинэ буоллаана кыргыттар ото бу Хунтаар хитимэ уонна бу Лидия Филиппова хоно эһигиннигитигэр бу Балбаара бэйэтэ тиктэн химэнэн хиэттэн кэлэн сылдьар. Эп уонна дэр аакыт хуолгу кимий? Наталья Сергина. Аха, куораккын да? Кутанаттан төрдээххин. Ээ, наһаа үчүгэй Маладьыс, дьэ кытаатан кэлэн манна кытта сылдьаргыт махтал. Дьэ, Светлана Ивановна Петрова, бу биһиги хахалыы таҥаспыт өрөгөй күндү көмүс киһитэ, уонна кини ааттаан хуоллаан бу олус үчүгэйдик хаха таҥаһын хайыннара сылдьар киһи буолар. Онон бу үөрүүлээх түгэннэн кыратык бэйэҥ истиҥ эҕэрдэҕин тиэтэрэ. Үтүө дьонум, Бүгүн сүрдээх үчүгэй күн буолла. Бу көрөн турабыт, саха дьоно тыһыынчаттан тахса киһи той сахалыы таҥнан бүгүн кэлэн бу путешествияҕа кыттаары тураллар. Сунтаардар маладьыастар, даже кэлэн кэлэн киттэн кэлэн кытта тураллар. Ол иһигэр аргылыы да оһоннор бааллар, бу да оһоннор бааллар уонна билиҥҥи кэтэргэ Кыһыҥҥы оһоннор эмиэ бааллар, онон сунтаардар маладьыастар диибин. Онно эҕэрдэ бары бу сахалыы таҥаһы таҥнан кэтиҥҥэ. Бу кыыс сүктэр таҥаһын кэтэн турар. Ол курдук Бу Ричард Мак Эһэ. Иркутская область диэн кинигэтигэр Аха. Сунтаар баай дьахтарын Аа, баай дьахтарын. Хартыынатыттан умнубута, Кыра да көрдөрөх хара иһин иһэ барда. Хаҥынньах саһыл. Аха, көрүү. Тоҕо үчүгэй. Аха, таҥалай хон. Аха, дьэрэ халгы бардыбыт. Э, бу төрдиэн кэллэхпитинэ буоллаана манна эмиэ биһиги Харыал түмсүү тигэн оһуордаан мандардаан таһарбыт таҥаһын көрөбүт. Бу быйыл эрэ күн сирин көрөн онтон бу хас сыл устата тигилиннэй, Альбина? Хас сыл устата тигилиннэй? Үс сыл баа тиктим. Аха, хас киһи буолан? Оо, нэһиилэ көмүһэ буолла икки киилэ. Бисері буллаанан, японскай бисеринэн наһаа өр көрдөөдүбүт бу бисери. Нэһиилэ өҥө түбэһиннэрэ нэһиилэ bunна ки это тииҥмитин мин кэргэним хайаабыта бултуур ол иһин хастаһылба мунньан мунньан имитэн имитэн нэһиилэ. Кэһэтэ тииҥ кутуругунан. Бу барыта үрүҥ көмүс. Киэргэтиитэ бу эмиэ. Үрүҥ көмүс Иннокентий Митрофанович оҥорбута. Аха, барыта биһи унтаадыр устарбыт дии. Аха, бэргэһэтэ? Тииҥ кутуругунан. Тииҥ кутуругунан эбит дьэрэ. Аха, хас тииҥ кутуруга барда манна? 89. 89 тииҥ кутуруга барда доҕоттор манна. Көрөҕүт, үрдээх дии. Аха, дьэ ити курдук бу Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уолун холбоһуктаах түмэлин үлэһиттэрэ бу маннык үчүгэй баайдык таҥнан, хаптан, толору таҥастан сылдьалларыттан киһи үөрэр. Бу өттү баран биэрдэхпитинэ эмиэ Эмма Васильевна, Харкылана Васильевна тураллар эҕэрдэ. Аха, Хевиэрэппит ырыатын доргутан олоробут. Ол курдук Хунтаардары таби ааттаах киһибит ырыата алгыстаан биһигини хаамарбытыгар алгыһынан арыаллыаҕа диэн. Бу көрөҕүт? Аха. Светлана Ивановна Иерин, ээ, Харгылана Васильевна Иерин ким тикпитэй? Ленина Игнатьева Тамара Аха, көрөҕүт? Айбы. Өҥүн туоҕун барытын бу түмэллэр талан Аха, махтал. Дьэ бу Тотоновтар дьиэ кэргэттэрин көрөҕүт? Эҕэрдэ! Э, бу буолан, аха, Хунтаардаах технологическай колледж маастардара, уран уустара. Бу өттүгэр була куораттан, кутанаттан, ааттаан хуоллааннар бу кэлэн кытта сылдьалларын көрөҕүт, э? Бу көрөҕүт? Эн бүлүчээҥҥин? Ээ, бүлүчээннэргэ эҕэрдэтэ тиэрдэн кэбис. Бүлүчээннэргэ бараларыгар эҕэрдэ. Аха, оннук ба. Чэ кытаат, өссө манна үчүгэй кэлэн кытта сылдьаргар. Кутаналар элбэхтэр. Дьэ хас буолан Урал уустар кэллигитий? Бии Урал уустар кутаналары бии бөһүөлэктэн 13 буолан кэллибит. Кутаналар. Дьэ. Олор түмсүүттэн туохпут аҕыспыт. Мастеровая кытта сылдьыбыт онон үөрэн көтөн туран би маастардар күннэринэн бар маастардар итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Ой, маладьыс. Аха. Дьэ бу Анжелика Кириллина бу хотаҥаһын көрөҕүт, he? Аха, дьэ бу. Кутанаттан да эмиэ? Аха, кутанар маладьыастар дьэ бу курдук үчүгэй баайдык аха баран хааман эрэбит. Дьэ онто халгы кэпсээн иһиэҕим. Эҕэрдэ! Эҕэрдэ кыргыттар! Бары көстөҕүт! Хунтаар диэн бу маннык үчүгэй баай хуруктаахпыт, бичиктээхпит. Уонна дьэ хааман элэлии хааман эрэбит. Анна Фомична Тотонова сылдьар ол быһыгар. Эҕэрдэ! Быһа биирдэ сылдьабын. Аха, дьэ. Ити курдук шабатаҥ аһы именен кэлэн тураллар. Бу бе кутаналар хитии түмсүүттэн. Бүгүн ким төрөөбүт күн этэй? Дьячковская Хара көмүс! Онно! Э, бу мин кыргыттар үлэ-хамнас үгэнэ. Аргылаана Меркурьева. Э, уонна отой итиннэ уолаттары көрдөрүөҕүм билигин кэлэн биһиннибитигэр буллаана өлүөх мэлэ баран иһэллэр э. Киһи уола эмиэ биһини кытта хааман иһэр. Ону эмиэ барытын кырдык көрөдөр түһүм. Онтон бэйэм хэлэлии хаамар сирбэр турунуом. Дьэ бу, мутаарда биһи баран иһэр. Аха. Бу Николай Омуков. Бу Хиэйэ уола доҕоттор. Кыратык эҕэрдэлии түс эрэ, дойдуҥ дьонун. Бу хабыс саҥа хахалыы таҥас тиктэрдиҥ дии? Аха. Бу ким, кимий маастар? Аха. Оо, дьоһуобай. Аха, чэ кытаат. Аха, кытаат. Дьэ, маладьыас. Кэнсиэр көбүсө көрсүөххэ диэри. Сэрэн хааман иһэбит. Ээ, уолугар эҕэрдэ диэбиттэр тиэрдиэҕим. О, дьон сэргэ биһини маннык көрсөр. Уруй айхал! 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 Уруй айхал! Эҕэрдэ! Махтал! Дьэ бу наһаа үчүгэйдик кэлэн көрө-истэ сылдьаллар. Дьон сэргэ биир дойдулаахтарбыт ол быыһыгар тураллар. Бу блин Орджоникидзе уулуссаҕа э, болуоссакка тиийиэхпит. Ол тиийдэхпитинэ Ил Дархан эҕэрдэ тылын истиэхпит уонна оһуохайы өрө тутуохпут. Дьэ, Слава үлэлиир дьэ. Эҕэрдэ! Айхал! Арааһыннар диэн онно алгыытын быһа биирдиэхтээхпин быһыылаах. Ээ, дьон кыныам дии.